शुरू कर दे तो क्या ही। Sopite ho, tunin tahsan thah, sopi Mukesh, Mukesh इधर देख लियो। हाँ, हाँ। मुकेश और उसका बीवी रामू, उसका बेटी है, ये छोटा वाला बेटा है और ये बेटी है, इनका बेटी मुकेश और रामू का बेटी और ये पादरी प्रवीण है। Tunin lungset umtah insung ahin, a inchen u gah veu tin, ikithopi thei uva ahile insung mite hon pan ilah uva, ikithopi diu, a in ding hi, achung beh tin hijongle, ikhupi diu, ti hi Mukesh tuna lungset aum dan chu, hiche fan hi gakichoh hon hin jagit na. Hijeh chun insung mite hon inchen hahsa ahi jeh uva, ipi igel uvam naveu hitin, kithopi thei uva ahile kithopi diu. Mukesh hi a testimony chomcha in sei inge kating. Mukesh hi thilha vop ana hi in, thilhan abol a, thilhan abol a, abol phat phat le achate lah a ama hi, alen pen nu amatna, hiche lang polanga khu apai jeng. Ajinu jong khu achate sese hi amatna polanga khu apai jeng ji ahi. Hia chu lai hi in neocha ahin. Mukesh thusim hi lungset umtah ahin. Hia chu Mukesh thilha vop ahi. Ahung phatna chu ajinu Ramu hin hoilaiya kasuh adam thei dem tia ahol laiya hi, Pravin hi, Padri Pravin hi ahin hetdoh a. Ahin hetdoh phatna chu, Pravin hi phone abol a, akouva, Mukesh hi sopi pau dinga khu taona aman leu, chua kona chu hung damdoh hen. अभी तो तेरा 12 महीना हुआ। हाँ, 12 महीना। Lha 12 tobang ahitai, Mukesh thilha vop adalhah na hi. Tun phatechan achesa hapta masapa Saturday ni a chu amani nupa hi twilut changa ahitai. Hia chu amani anung kit kit louna dingin sopi u le naote hon taona manpeh utin tunia hi Mukesh tuni tarik 17 ni ahi. Mukesh hi a in mun tah a kagavil hon a, taona nei ding tia Padri, missionary Pu Pravin toh kagache hon ahi. Hijeh chun insung mite hon hiche video hi namu teng leu, Mukesh le insung mite kithopi nom aum ahile keiman jou teng le hin hetsah inge kating, ipi hile kithopi thei thei a kithopi diu ti hi. Tahsan thah ahin anung kit kit louna dingin taona in jong pan utin, nei le gou a jong ahi nai, tua iboinau chu toh ding ihouvin houin isah laitah un sum le pai chu angaichai. Hijongle Mukesh hi tahsan thah, twilut thah ahi honin ajinu toh amani jong lha 12 kum 1 tobang ahi bep bou ahi nalai adamna hi. Hijeh chun amani a dinga panla nom jouse lem ihiuve. Ngailutna le khotona neitah in Mukesh le insung mite kithopiu hite ti hi tunia kahin sei ahi. Mukesh ji, Jai Jesu. Jai Jesu. Ramu, Jai Jesu. Ichan chun hiche a insung mite ahin, achanu, ajinu, atoukhom peh nu, ana veu hite. आपका बेटी भी इधर लेके आओ एक बार। हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। Achanu, amau family, small family ahiuvin. Chan chun ngatang kati.